Апроект «Алакә абжьы» ишәыднагалоит аудиошәҟәқәа ахәыҷқәа рзы. Алыгажәи аҭакәажәи ақәыџьмеи абгахәыҷи ирызнауз. Еиҭеигеит Валентин Коӷониа. Лыгажәыки ҭакәажәыки ыҟан. Ҽнак алыгажә иҭакәажә ус леиҳәеит: «Бара, аҭакәажә, ахәажәқәа сзыҟаҵа, ԥсыӡкра сцоит». Аҭакәажә далаганы ахәажәқәа жәны лыҭаҳмада илҭеит. Иара дцаны аԥсыӡқәа рацәаны икит. Иикыз аԥсыӡқәа иуардын инақәиҵан, иманы аҩныҟа ддәықәлеит. Дшааиуаз акәымкәа, днаԥшызар, амҩа агәҭаны бгахәыҷык ԥсны икьакьаӡа ишкаршәыз ибеит. Алыгажә иуардын даақәҵан, ишьапԥықәала абгахәыҷы днагәҭасшәа иуит. Абгахәыҷы ахькажьыз иагьымқәацеит. «Абар сҭакәажә дзыргәырӷьаша ахазына! Ахәыба бисаӡа лхамахәда иаақәылҵар, дарԥхалап», — иҳәан, алыгажә абгахәыҷы аашьҭыхны иуардын инақәиҵеит. Иара иуардын аԥхьа дҩагыланы, ацәқәыҭра аԥызаны аҩныҟа иҿааихеит. Абгахәыҷы алақәа ҟәыс-ҟәысуа иаахтны инаԥшызар, алыгажә ишьҭахьҟа инапқәа еидкыланы ауардын аԥхьа дгыланы днеиуан, иара лаԥшықәҵарҭас ишимамызгьы иаразнак иааилнаргеит. Абри ашьҭахь ашьшьыҳәа аԥхьатәи ашьапқәа нагӡаны, аԥсыӡқәа зегьы ааканаԥсан, иаргьы нылбааҟьаны ицеит. Ус алыгажә аҩны дааит. Аҭакәажәгьы лыҭаҳмада ишьҭыбжь анлаҳа, аҩны дындәылҵын, дааиԥылеит. «Зеиԥшра хамыхәдоу ибзаазгаз ббандаз, аҭакәажә!» — иҳәан, алыгажә иҭакәажә лҿаԥхьа дааҽхәеит иаразнак. «Изакәытә хамыхәдоу изҿу? Иабаҟоу?» «Абна ауардын иақәуп, аԥсыӡгьы иаргьы. Бнеи, ианых», — налаҭеикит алыгажә. Аҭакәажә днеины ауардын днанаԥшылазар, хамыхәдагьы ыҟам, ԥсыӡгьы ыҟам. «Иууазеи, уара, алыгажәба?» — аӷьра далагеит аҭакәажә. «Сара сумжьар, уаҳа иоужьрыз уаҩ думоуит акәу?» «Иауазеи бызжьартә? Уа иакәӡами ахамыхәдеи аԥсыӡқәеи?» — иааџьеишьеит алыгажә. Днеины иаргьы ауардын днанаԥшылеит, аха иабаҟаз? Алыгажә идырит абгахәыҷы шыԥсымыз, иара дшажьаз, аха иикыз. Абгахәыҷы ауардын иалыршәшәаны иканаԥсаз аԥсыӡқәа зегьы еиҟәшәаны, џьарак иааизнагеит. Ашьҭахь инадтәаланы афара иалагеит. Ус, қәыџьмак абгахәыҷы аԥсыӡқәа ахьафауаз иаадгылт. «Уа мшыбзиа, сыуа!» — аҳәеит иара. «Бзиара убааит, сыхаара», — аҭанакит абгахәыҷы. «Ԥсыӡк сурыԥсахыр ҟамлари?» «Аԥсыӡ фара уҭахызар, ана аӡаҟны унеины аҵаа ҭыԥҽны, уҵыхәа налукыр, уаҳа акыр уҭахума, аԥсыӡқәа уҵыхәа инахьынҳаланы иааҭумгауеи?» — аҳәеит абгахәыҷы. Ақәыџьма абгахәыҷы иаҳәаз ҵабыргыз џьанашьан, ицаны аҵаа ҭыԥҽны ҵыхәа аӡы иналакны инатәеит. Ӡынран, даара иҵаауан. Ақәыџьма аҵыхәа аҵаа иӡаакыланы итәан ауха иаашаанӡагьы. Ашьыжьымҭан сҩагылап ҳәа ианыҩеиха, иабаҟоу, аҵыхәа аҵаа иалашәхьан, иамышьҭит. «Аллаҳ, аллаҳ!» — иааџьанашьеит ақәыџьма. «Закә ԥсыӡузеи сҵыхәа иахьынҳалаз, иагьсызҭыгараны сыҟам!» Ашьыжьымҭан ӡаагара ҳәа аҳәса рыԥҳалқәа рыма иааизар, қәыџьма дуӡӡак аҵыхәа аӡы ихкыланы иштәаз рбеит. «Абаақәа, шәабаҟоу? Ақәыџьма, ақәыџьма, шәас, шәас, ақәыџьма!» — рҳәан, арҵәаа-арҵәааҳәа аҳәҳәара иалагеит дара. Аҳәса рыбжьқәа заҳаз ауаа еибарыҩны иааин, доусу ирымԥыхьашәаз, кьаҭла, уедрала ақәыџьма иасуа, иасуа рҿаархеит. Ақәыџьма иазымычҳазт ишыԥоз, ишеиҟоз, аҵыхәа ааҩнаҵәан, иҩны ирыцәцеит аԥсы аманы. Ақәыџьма ара ирыпҟауанаҵы, абгахәыҷы даҽа фатәык абасоури ҳәа иԥшаауа амҩа иқәын. Ишнеиуаз, ҩнык аҟны аҳәса ачаџь аӡразы аҽархиара ишаҿыз иаарыхҭыгәлеит. Иӡны иқәырҵахьаз ачашә инамҵасуан еиԥш, аҳәсақәа руаӡәы кьаҭла сасуеит ҳәа лнапы анаалырхха, абгахәыҷы ахьынеиҭаԥаз амажәа зҭаз асара инаныҳалеит. Абгахәыҷы асара инаныԥан, амажәа ахьтата иҟәашкакараӡа иҩны агәарбжьара иныбжьаланы ицеит. Ишнеиуаз акәымкәа, амҩан ақәыџьма ааԥылеит. Ааит, ас акәызма уара аԥсыӡкра шысурҵауаз, аҳәан ақәыџьма абгахәыҷы иазыҩит. Сара сшынеибарку, сцәа ӡаанамгауа срыпҟеит, уара ахәымга умшала. Еҳ, сашьа қәыџьма, иааӷызит абгахәыҷы. Уара уахьрыпҟаз ушьоуп иаауа. Сара схыбаҩ лаша зегьы ддырттан, иахьсықәжьу умбаӡои уаҳа? Уара уаҵкысгьы сара исықәшәагәышьеит. Ахы иаахашшаауан абгахәыҷы. Ақәыџьма абгахәыҷы ианахәаԥш, иаарыцҳанашьеит. Уабацахуеи, уара рыцҳа, уааи сҟәаҟәа уаақәтәа, уҭыҩрахь узгагәышьап. Сақәшәеит, аҳәеит ақәыџьма. Ақәыџьма аҟәаҟәа абгахәыҷы нықәнартәан, иаманы аҿынанахеит. Абгахәыҷы ақәыџьма аҟәаҟәа иахьықәтәаз хәыҷы-хәыҷла ашәаҳәара иаҿын. Ирыпҟаз аҟәаҟәа, ирыпҟаз ықәтәоуп, ирыпҟаз аҟәаҟәа, ирыпҟаз ықәтәоуп ҳәа. Иуҳәауа закәашәоузеи, сыуа? Абгахәыҷы иазҵааит ақәыџьма. Акгьы, уажәы ҿыц игәарлаз ашәоуп. Ирымпҟаз аҟәаҟәа, ирыпҟаз ықәыртәаны иагоит ҳәоуп. Ус акәҵәҟьами ишыҟоугьы. Даԥхьон Леон Барчан. Апроект «Алакә абжьы» еиҿкаауп аимадара А-Мобаил ацхыраарала.